sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame meie e-poe www.nukud.ee ühte populaarsemat toodet. Ecoifier kööginõud kotis. Vahvas toidunõude komplektis on olemas palju erinevaid nõusid selleks, et saaksid oma nukkudele ja teistele leludele maitsvaid toite valmistada ning need taldrikutele seada. Jaga kõikidele teepeolistele oma teekruus või tops ning paku neile joogiks ka teed. Kui peolised ära väsivad, saad nõud mugavalt taas nõudekotti pakkida. Komplekti kuuluvad näiteks teekruusid, teekann, topsid, erinevad taldrikud ja nõudekott. Lõbusateks teeõhtuteks soeta käepärane Ecoifier toidunõudekomplekt, mida saad lihtsa vaevaga tänu mugavale nõudekotile kaasa võtta, kas või lasteaeda või sõbra juurde minnes. Tule külasta meid aadressil nukud.ee ja leia tutvustatud toode. Nukud.ee, sinu lapse mängunukud ühest kohast.